kan udah nolongin kita. Iki sapa to? Ah, mbok jangan ikut-ikutan ganggu. Ah, ih. Sapa ta? Kalau mau ikutan sini bayar. Ah, iki. Ah, ah. Ah, ah. Ah. Lecet deh kakinya. Ayo males deh. Diajak-ajak sana lagi nggak maunya. Ye, lo mah. Namanya juga perkenalan pertama, orang kan kudu gitu. Capek, Be. Iya. Baru jalan segitu aja. Capeknya bukan main. Dulu, biar jalan sampai ke Tanah Abang, nggak berasa apa-apa. Dulu babe lagi muda. Sekarang dipeot. Bisa aja lo. Ye, memang sekarang babe lu udah tua. Makanya lu kudu buru-buru cepetan kawin lu. Kalau nyadok koit aja, gua kagak bisa deh. Emang cucu dari lo. Udah jangan ngarepin cucu dari airnya. Kalau mau gendong, gendong aja anak monyet. Ah. Lu yang keren monyet lo. Ah. Udah, ya mau pergi ya. Kemana lagi lo? Kios kembang situ. Ah. Bu anak, nggak ada pegel nih. Ah. Ayo. Minum juga ya. Ayo. Iya, Bang. Ini loh. Kopi gua mana? Belum bikin, Bang. Gimana sih lu? Ngapain aja? Gini hari belum bikin kopi. Setiap hari juga ayah bikinnya pagi, Bang. Abang sih selalu bangunnya kesiangan. Abang bangun, kopinya udah adem deh. Nah, abang mare. Nah, sekarang sih ayah kalau bikin kalau abang udah bangun aja deh. Biar kopinya panas-panas. Ah, alasan aja. Udah bikin sono. Sidik mana? Belum pulang sekolah, Bang. Emang ada apa sih, Bang? Gua mau suruh ke rumah Misar ngambil duit. Duit? Duit apa, Bang? Duit kertas. Emangnya duit daun kering? Bukan. Maksud saya, duit siapa? Duit gue. Gue ngutang sama si Misar. Ngutang? Emangnya kenapa kalau gue ngutang sama si Misar? Bukan, Bang. Utang abang kan udah banyak. Sama si Pok Sine, sama si Jai, sama warung depan. Ah, udah sono, lu bikin kopi. Jos, kali-kali kamu mbok ngalah. Aku yang jaga kios, kamu yang ngangon wedhus. Polo kalau disuruh jaga kios salah terus. Ha-ha. Pulang, Cat, Cat, mati aku, Cat, pulang, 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 Cat, Pulang, Cat, Cat, aduh, pulang, aduh, aduh, pulang, pulang, aduh, aduh, pulang, aduh. Tadi siang, Nyak ke rumah si Mimin lagi. Mau ngapain sih ke rumah si Mimin, Nyak? Sana mulu. Pan buat keperluan elu. Keperluan apaan? Ah, orang udah nggak senang mau dipaksain aja. Kagak demen bagaimana? Si Mimin itu anaknya kan sehat. Emangnya kawin cuma yang sehat doang? Bukan begitu, Nyak. Ya bodinya, ya kempolannya, mesti dilihat juga. Bukan cuma sehat aja. Ah, lu mah memang dasar banyak maunya. Si Mimin itu kurangnya apa sih? Siapa bilang kurang? Malah kebanyakan lebihnya. Dagingnya banyak. Mat, kalau orang tua lagi ngebilangin, jangan ngejawab terus. Ya, bukannya ngejawabnya, cuma ngimbangin ngomongannya. Ngimbangin? Iya dong ngimbangin. Ntar kalau nggak begitu katanya ayah nggak mau dengerin ngomongan orang tua. Ah, serba salah jadinya. Ah. Bang, besok-besok ayah diajak dong bang ke rumah Pok Mimin. Ada lagi. Mau ngapain lo? Ikut-ikut campur aja. Lo nggak tahu gue lagi puyeng? Cile, puyeng kenapa bang? Tahu ah. Ah, udah imbrung aja. Udah sana belajar lo. Ye, ini kan malam minggu. Ngapain belajar? Nih bang ye, orang tuh kalau malam minggu kudu santai. Ah, santai, santai. Kalau perlu, ngapel ke rumah pacar. Bang, ayo temenin yuk bang, ke rumah Pok Mimin yuk. Iya, hah bener. Lu ajakin aja si Mimin nonton bioskop, Bi. Enggak, sempit. Sempit? Apanya bang yang sempit? Iya sempit, abang kalau duduk berdua dia gede kan, mana muat. Emang mesti gelar tikar kayak orang sedekahan gitu. Tak, ting, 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 ting. Loh, kuda kok jalannya lurus toh? Memangnya kenapa? Lah, kalau malam apa lain? Jelas lain dong. Ini kan kalau siang kuda kan jalannya bisa melingkar-melingkar. Kalau malam nggak bisa begitu. Nanti kalau kuda jalan melingkar, nanti kudanya bisa kesandung. Nah. Ah, jalan aja kok kesandung. Emang pakai kacamata? Pokoknya kan kalah. Nah, kalah wong kamu rusuh kok mainnya. Curang kamu tuh. Ngaku kalah. Iya kalah, ya. Tapi kan kamu curang. Pokoknya pijitin gue. Iya pijitin. Udah, pokoknya lu mesti pijitin gue. Ngomong ke wong glagepan, tak pijitin kono. Wah, pelan-pelan. Kere kok. Aduh, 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 aduh. Pelan-pelan dong lo. Masa badan gue cincang-cincang. Cincang-cincang rewel. Pijet nggak bayar, yang mijeti sampai keringetan kok rewel aja tuh kamu. Ah. Nih baru asik. Asik, asik. Asik. Loh, lo mau mijet apa mau jadi tukang copet lo? Sorry. Ah, wong lihat kantongmu aja ada isinya enggak kok. Aduh, lo si Polon bukan pelan-pelan. Asik. Iya lo bang, barangkali aja Pok Mimin udah nungguin abang di sana. Ini kan malam minggu, ngapel dong apa ya? Limi anterin deh, ih. Enggak. Wah, bener, mendingan lu pergi sama si Halime sono. Kagak ada duit, ntar nyak kasihin duit, ya, buat ongkos ke sono. Sekalian dong nyak, buat baksonya. Ah, enggak. Ayo masih ada kerjaan lain. Hemat. Ada apa lagi sih, Nyak? Mau kemana lu? Mau ke kios kembang, bikin stok karangan bunga. Stok kembang aja lu pikirin. Iya nih, abang. Jangan cuma nyetok karangan bunga aja dong. Sekali-kali stok cewek kenapa? Ah, anak kecil sok tahu lo, triwis. Stok cewek, stok cewek. Stok konyu kali. Iya. Ayo deh pada masuk. Udah malam nih. Enak, enak, enak. Lo, keturunan lo tukang pijit ya lo? Sembarangan. Keturunanku itu pemulung. Ngawur bae. Loh, boleh juga pijitan lu loh. Iya, boleh juga. Tapi kamu curang, suka bohongin aku kamu itu, Cos. Wah, gile. Bukannya ye jaga kios, malah mijit-mijitan. Cos, siapa tahu ini malam keramat ya, Cos. Kita berdoa buat Bang Mamat, mudah-mudahan cepet dapet jodoh ya, Cos. Iya, Bang Mamat udah kelamaan sendirian, kasihan. Nah, dia kan udah nolongin kita. Iya. Iki sopo toh? Ah, mbok jangan ikut-ikutan ganggu. Ah, ih. Sopo toh? Kalau mau ikutan sini bayar. Gitu loh, kok, nah gitu loh. Nah, tapi jangan ditinggiin dong loh, berat nih. Ini malah kepala gue dipegang-pegang. Kenapa gitu-gitu? Lo, gele lo. Lo, lo, Pocong, pocong, pocong. Pocong, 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 tolong, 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 pocong, tolong, tolong, pocong, tolong, tolong, ada pocong, tolong, tolong, ada pocong. Bangun, bangun, makan nasi magaram, untung jantung gua nggak copot. Rasain lo, makan pencarian lo. Hah, kerja main-main aja pada. Hah, bagian lo tuh.